Sekarang kami akan menceritakan satu cerita rakyat Nias tentang seorang gadis yang selalu disuruh oleh ibunya untuk mencari sayur. Sebut saja nama sayur yang mereka cari ini adalah nadröta, jamur. Dari rumah perempuan ini selalu mengingatkan apa yang dikatakan atau apa yang disampaikan oleh ibunya kepadanya. Tetapi pada kenyataannya, dia bukan mencari sayur, tetapi pergi ke mana-mana. Dan akhirnya gadis ini pulang di rumah dengan mengalami perbedaan. Bedanya, ketika dia pergi dari rumah, dia kelihatan seperti seorang gadis. Tetapi ketika dia pulang, penampakannya jauh berbeda. Kenapa? Karena dia sudah berbadan dua. Boleh kita katakan sudah hamil tanpa suami. Dulu, cerita ini selalu diceritakan oleh orang tua kepada anak gadisnya sebelum pergi sebagai nasihat supaya di perjalanan tidak sesat, supaya berhati-hati, jangan mudah tertipu dengan gombalan, jangan mudah tertipu dengan guyonan. Cerita rakyat Nias ini seperti kami sampaikan di sini. Meföna so samösa nono alawe, töinia Bulu Höwa Sa'usö Boto. Ono alawe si baga-baga, ono alawe si sökhi, ono ninada Futi. Samuza luo, samuza ma'ökhö, imane inada Futi khö nononia Sa'usö Boto, "He nogu, alui öda bulu geu, nadröta." Imane ononia no mege Bulu Höwa Sa'usö Boto, "Lau ina, ba hezo so u'alui." "I'ö alui manö nogu." Andrö so ia tumbu ba mbörö lewuö. Ba ginötö me fahuohuo ira ninania Bulu Höwa Sa'usö Boto, dania göi so zohalöŵö khöra töinia Simiki. No so ia ba naha nawu, irongorongo li Wuti khö nononia me imane wanguma'ö, "Ae alui öda nadröta nogu." Börönia, Simiki andre göi omasi-masi ia khö Bulu Höwa Sa'usö Boto, ba hiza, lö omasi khönia Bulu Höwa Sa'usö Boto, börö tenga tabalinia, ya'ia niha si kayo, ya'ia ono niha nifosumange ba mbanua andrö. Ba Simiki ha sohalöŵö khöra, niha side'ide tödö dania Zimiki andre. Da'ö dania börö wa lö omasi Bulu Höwa Sa'usö Boto ba si manö göi satuania khö Zimiki andre. Ifondrongondrongo, irongorongo wa'i da'ö. Mofanö khöda Bulu Höwa Sa'usö Boto, ihalö bola-bola boko, möi ia wangalui nadröta. Börö me no irongo da'ö Simiki, ilau fagohi-gohi. Mofanö ia. Börö no i'ila hezo so mbörö lewuö sasese tumbu nadröta. Me no irugi Simiki, ikhao danö. Me no ikhao danö, möi ia bakha, ba ilölöwöi mbotonia faoma tabu. Ba ihalö dania nadrötania no mege, no i'oro'ö yaŵa ba dete danö. Lö ara aefa da'ö, tohare bulu höwa sa'usö boto, i'alu-alui nandröta. Dania me ifasui-sui manö mbörö lewuö no ma'e bulu höwa sa'usö boto, i'ila nandröta no ma'e. No manoro yaŵa ba dete danö. Ihalö, ibabaya, ba ginötö me ibaya-baya, omasi-masi ia. Iö hadia inandröta andre. Me no wa'ine dumadao ia, ya'ia wa'ine da'ö ilau dumadao ba zinga nandröta no mege. Börö wa'omasi-masinia, idadaomi nandröta no ma'e. Momasi-masi manö ia. Imane ya'ia ine nandröta andre sökhi sibai. Irege alau hörönia wa'i. Maoso ia zui, ba ilau mofanö. Io, lö manö usöndra nandröta andre, ba möi ide-ide göi nandröta andre na. Lö duhu uhalö nandröta andre, no ide-ide ambö dania öma na no ofeta yomo, ma mofönu khögu ninagu. Mofanö wa'ine ia mangawuli ia yomo. Me no irugi yomo, isofu khönia inania, futi, imane wanguma'ö, "He nogu, hezo so göda bulu geu no ma'e? Hadia no ösöndra nandröta no ma'e niŵa'ögu khöu?" Iŵa'ö, "No awö ina, ba iza'i no igide-ide nasa. Tebai muhalö nasa." Imane inania no ma'e, "He nogu, ba lö wö arara wa'ege bua nandröta. Asesei'ö wamaigi nogu." Imane ma'e khöda bulu höwa no ma'e sa'usö boto, ba lau wa'ine ina. Gaza-gaza göi wahuhuoira no ma'e, no maoso khöda Zimiki no ma'e göi. Fagohi-gohi ia, ifuli ia zui ba naha nawu, ifondrongo-ndrongo hadia niŵa'ö bulu höwa sa'usö boto khö ninada futi. Mahemolu hö zui, mofanö khöda bulu höwa sa'usö boto, möi ia wamaigi nandröta. Ifatunö khö ninania, "He ina, da möi zui ndra'o wamaigi öda nandröta, ma no ege bua-bua." Irongo-rongo hö Simiki börö no so ia ba naha nawu. Fagohi-gohi zui khöda Simiki no ma'e fatua lö mofanö bulu höwa sa'usö boto. Ifuli ia zui ba narö danö no ma'e si no ikhao. Ba ibalugöi ia tabu-tabu, ba möi i'oro'ö yaŵa nandrötania. Feta zui bulu höwa sa'usö boto, i'ila ifaigi nandröta no ma'e. Ifuli ibaya-baya manö, ibaya-baya manö. Irusi-rusi. Ba mogae-gaenia, mo'omasi-masi ia, wombaya-baya nandröta no ma'e, lö i'ila wa nandröta andre si no tumbu yaŵa ba dete danö, nandröta Simiki. Börö wa'omasi-masinia, ba ero möi ia, ba idadaomi nandröta no ma'e si no tumbu yaŵa ba dete danö. Ba ero idadaomi, ba alau hörönia, mörö ia. Da'ö dania wa'omasi si'aikö ia. Iŵa'ö baga si'aikö nandröta andre i. Yaŵa ida'ö, ifuli zui ia, yomo bulu höwa sa'usö boto khö ninania, imane, "He ina, ma'ifu tö owena latola muteu. Lö na eke bua-bua, yö ba lau wa'i nogu." Si lö mamalö-malö wö gandrö, sasese mufaigi-faigi. Börö ha eke bua göi dania obo. Imane fanema li ninania bulu höwa sa'usö boto, "Lau wa'i ne ina. U'asesei'ö wamaigi-maigi." Aefa hö zui, imane bulu höwa sa'usö boto khö ninania, "He ina, te no eke bua-bua wö nandröta no, da möi do ufaigi." Imane inania futi khönia, "Lau wa'i nogu, ba da alio-lio ndrögo." Me irongo-rongo hö khöda dania Simiki no ma'e ba naha nahu, ifuli fakohi-kohi ia. Möi ia ba mbörö lewuö no ma'e, si no so tögi danö. Ifuli möi ia bakha ba dögi danö no ma'e khönia, itötöwui botonia faoma tapu-tapu, faoma tanö, ba no i'oro'ö yaŵa nandrötania. Tohare zui bulu höwa sa'usö boto ifaigi. Ba ibaya-baya manö, lö iröi-röi wombaya-baya börö no omasi-masi ia. Börö me no omasi-masi ia, aefa da'ö dania ba idadaomi. Dania me no idadaomi nandröta no ma'e si no tumbu yaŵa ba dete danö, bulu höwa sa'usö boto, irege dödönia no mörö ia. Maoso khöda Zimiki no ma'e moroi tou ba dögi danö, möi ia yaŵa. Ifaigi ma'e bulu höwa sa'usö boto, no mörö ia. Me no mörö, ibörötaigö wohalöŵö khöda ma'e Simiki no ma'e. Me no awai mohalöŵö Simiki, maoso göi bulu höwa sa'usö boto. Ifakhölö ia, "E ya'ugö ha Simiki, ö ya'ia wö. Yö hana so'ö ba da'a?" Imane khönia Simiki no mege, "Nandröta ni'alu-aluimö, te öŵa'ö nandröta tanö bö'ö, nandröta si otarai khögu." Ifakhölö ia bulu höwa sa'usö boto, ifaigi-faigi botonia, ma'asageu, "Yö hana no fabö'ö ndra'o." Mangawuli wa'ine ia yo. Isofu khönia futi inania, "Iŵö, e bulu höwa sa'usö boto, hezo so manö göda nandröta khöu? Hadia lö nasa eke bua-bua?" "E ina, umane-mane tödögu ba zi hauga hari andre, te lö nasa eke bua-bua. Tenga wö nandröta ni'aluigu ina. Nandröta Zimiki, tokea ninada futi." "Yö hawisa?" Ifakhölö göi ia inada futi khönia nono, "Yö hana no fabö'ö ndra'ugö nogu? Hadia zalua khöu?" Imane ononia bulu höwa sa'usö boto, "Lagu-lagu Zimiki wö ha ina." "Yö hana?" "Yö tenga nandröta sindruhu ni'aluigu, nandröta Zimiki nisöndra-söndragu." Andrö dania inada futi me no irongo da'ö. Ifehede Zimiki, "Oe Simiki, hadia lagu-lagumö andre? Hana öfakiko nonogu?" "He inagu futi, ba lö uŵa'ö-ŵa'ö ua göi khöu. Omasi wö ndra'o mena khö nakhigu andre bulu höwa sa'usö boto, ba lö omasi mi börö me ya'odo andre niha side'ide tö. Andrö wö wa ulau zi mane da'ö." Kaliru wa'ine ninada futi. Imane wa'ine khö Simiki, "Lau Simiki, na si mane andrö ba yaŵara ha'ökhö tabe bulu höwa sa'usö boto, halö ia fo'omo." Si mane da'ö waö-waö maedo-maedo da'e. Eluahania moguna si'ai kö ia ba ndraono ono alawe, na me mböröta fatua lö mofanö nonora. Ba labe'e zi tobali möli-möli khö ndraonora, ena'ö böi elunu ba lala. Sese ia da'a. Ono alawe na lafatenge ba sikola, ma lafatenge möi wohalöŵö satua. Sambua dania niŵa'ö zatua, ba fabö'ö dania zalua ba si möi ya'ira. So ba gamaedola Nono Niha lamane, "Ölulu zi sadöfa, ba böi be zi salito." Semoga cerita rakyat ini bermanfaat, berguna untuk kita semuanya. Ya'ahowu.